to get underway. The next up, the formation lap. เข้าสู่รุ่นสุดท้ายในการถ่ายทอดสดสตรีมมิ่งครับการแข่งขันในรายการยาเม่เอเชียการแข่งขันรถคาร์ทในระดับโซนอินเตอร์เนชั่นแนลที่มีนักแข่งร่วมการแข่งขันจากต่างประเทศโดยการนำรถคาร์ทเข้ามาผ่านทางด้านศุลกากรนะครับกับการจัดการของทีมงานสุขุมวิท 2016 คุณกิติรุ่งเรืองระยับกุลรับหน้าเสือในการดำเนินการจัดการแข่งขันในรายการนี้ทีมงานทั้งหมดนะครับที่เข้ามาทำการแข่งขันและทีมงานจากประเทศไทยที่ดูแลการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นกรรมการควบคุมการแข่งขันหรือว่าในส่วนของการที่จะบริหารจัดการในเรสและตรงนี้คือรุ่นสุดท้ายครับในการแข่งขันนั่นก็คือ Senior Final ซึ่งมีรถทั้งหมด11คันด้วยกันใครจะชนะต้องชมครับกับ22รอบในเรสนี้ฟอร์เมชั่นหลับอยู่ครับ So while we've got the opportunity, a massive thank you to Infinity, to IAME Thailand, the Sports Authority of Thailand, the Royal Automobile Association of Thailand, Supercar Thailand, Kinex, Comet Racing Tyres, 2W Sumis, and the Bira International Circuit, as well as all our volunteer marshals and officials. We couldn't do this without you guys, and what a fantastic show it has been, and it will be the first of many. We are going to get the final underway for the Infinity IAME Series Asia Senior X30 category, and it's going to be Kimmy Chan versus Austin Gale to the first corner. They're in the tram lines, and we're racing at Bira. Senior final sneaks across on Kimmy Chan and takes the lead. And Kimmy Chan is already down to 4th position. Up in 2nd place, that's the fast starting Clifford Kanchanapis for the DRM racing team. Excellent work for Kanchanapis, and he finds himself up into 2nd position. And I think that's Ahmed Harris Jeffrey that's come forward into 3rd. น่าจะเป็นการขับที่ดีอีกครั้งหนึ่งครับของออสตินเกลในขณะที่คลิฟฟอร์ดการชนะพาดนั้นไล่อยู่ในอันดับ2แล้วก็คิมมี่ชานอยู่ในอันดับที่3เดี๋ยวต้องดูอีกครั้งครับเมื่อผ่านทางตรงด้านหน้าAnd I wonder if we got a mechanical problem for Jenny Bonet, who's already finding herself down at the back of the field. Is going to have to give chase to the Fireball trio. But certainly out in front, Austin Gale has put himself in the prime position to command this race by dictatorial starts and looks very strong as he comes off the final turn. Austin Gale leading the way in front of the 242 of Clifford Kanchanapis, then Ahmed Harris Jeffrey, Kimmy Chan, Fedas Filafauzi and Nick Irawan.จะเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ออสตินเกลกำลังจะรีพีทในส่วนของการแข่งขันประจำเรสของซีเนียร์เขานำครับอันดับ2เป็นคลิฟฟอร์ดการชนะพาดอันดับ3เจฟฟรีย์แอมเมอร์นะครับแล้วก็คิมมี่ชานอยู่ในอันดับ4ฟารอสฟอร์ซี่อันดับที่5 And still the battle rages on as it's looking pretty tidy up in front for Austin Gale, but everyone else is going to have to work hard here to close up. 2 laps done, 20 still to go. And it looks pretty neat and tidy as the drivers will come through at the end of the 2nd lap. So it will be very neat and tidy for Austin Gale, looking strong. Kanchanapis after a brilliant start, and Ahmed Harris Jeffrey going with him. Kimmy Chan, nothing he could do about that off the start, and finds himself now down in 4th position, looking for a little bit of salvation as he tries to take on the former karting superstar in IAME Series Asia, who has returned after a sojourn in the Thailand Super Series, running in 3rd position.ขึ้นมานำแล้วไม่ได้ทำอะไรเปล่าเปลี่ยวนะครับพยายามยืดออกไปสำหรับออสตินเกลแล้วก็ทำฟาสเซตแลปในขณะที่อันดับ2จะเป็นคลิฟฟอร์ดครับอันดับ3คือแอมเมอร์เจฟฟรีย์อันดับ4เหมือนเดิมครับคิมมี่ชานต่อด้วยอันดับ5ฟารอสฟอร์ซี่เวลาต่อรอบยังถือว่าเร็วที่สุดครับ 55.434 วินาทีจากการขับของออสตินเกลในรอบล่าสุดที่ผ่านมาAustin Gale just takes a little check over his right shoulder just to see how much of an advantage he's got over Clifford Kanchanapis, and at the moment he doesn't have to really break too much of a sweat. He'll certainly do that over the course of this race though. Well over 30 degrees the air temperature, track temperature is going to be in the high 45s, 46s. Here comes Kimmy Chan on the inside of Ahmed Harris Jeffrey to turn 1, and he sweeps by Kimmy Chan into 3rd position past the Malaysian. แซงสำเร็จครับคิมมี่ชานจากอันดับ4สุดทางตรงโค้ง1เขาแซงเอเมอร์เจฟฟรีย์ขึ้นมาอันดับ3รถหมายเลข211ครับสลับขึ้นมาได้1อันดับขึ้นมาอันดับ3แล้วสำหรับคิมมี่ชาน
Patience and discipline rewarded then for Kimmy Chan as he gets himself into third position in front of Amma Harris Jeffrey. Hopefully we'll get another look at it through turn one. But that was a very nice overtake indeed from Kimmy Chan. He was just poised and patient in the move and the build-up in front of Amma Harris Jeffrey. It was very nicely handled. Now that he's got to third position, he can have a bit of an attack. Let's look at how he did it. ดูจังหวะเปิดขวามาครับคิมมิชานเปิดมาเป็นช่องเลยครับต้องบอกว่า Hello thank you แล้วก็แซงขึ้นมาตกไปอันดับที่สี่ครับเป็นเอเมอร์เจฟฟรีย์ And it was almost absolute disaster for Federer behind them because he actually took a lot of curb and unsettled the balance of the parallel. So that has cost him a little bit of momentum as well. So fortunately for Federer, he manages to get away with that. The man who was the vice champion of IAME Series Asia last year, behind of course the champion Aditya Buo. So very difficult situation for Federer. But now in fifth position, can sense what's going on around him, can see how close he is to Amma Harris Jeffrey, and now the battle really begins. ในขณะนี้ความได้เปรียบอยู่ที่ผู้นำนะครับออสตินเกลเขานำอันดับ2คลิฟฟอร์ดกาญจนพาสห่างออกไปวินาทีกว่าๆในขณะที่คลิฟฟอร์ดในอันดับ2คิมมิชานแซงขึ้นไปในอันดับ3เอมี่เจฟฟรีย์อันดับ4ฟารอสฟอร์ซี่ยังอยู่ในอันดับ5แล้วก็นิกกี้อิซานิอยู่ในอันดับที่6ครับ So far so good for Austin Gale, just keeping it nice and tidy in front of the Malaysian Clifford Kanjanapis, with Kimmy Chan still very much in the hunt in pursuit in third position, looking for another solid race result. But it's a very tricky race battle incoming because this is only the beginning for the drivers out there. 17 laps to go, still a long way left in this senior final. And this is where the drivers are definitely going to be stretched in terms of tyres, in terms of water temperature management, engine temperature management. You've got to be very, very calm and disciplined about how you go about that whilst you're also sweating and dealing with the over 30-degree temperatures. This is a big, big ask for these senior drivers to cope with. ในรอบนี้ก็ยังถือว่ายังทำเวลาฟาสเซตแลปอยู่นะครับสำหรับออสตินเกลทำเวลากดลงมา 55.1 ในขณะที่ยืดระยะห่างออกมาจากอันดับที่2คือคลิฟฟอร์ดนั้น 1.3 วินาทีนำกลุ่มอยู่ครับในอันดับ2ครับหมายเลข242คลิฟฟอร์ดกาญจนพาสต่อด้วยคิมมิชานอันดับ3อันดับ4เอเมอร์เจฟรีย์และอันดับที่5ฟารอสฟอร์ซี่ Well, I've been told by the race director, Alessandro Ferrari, there was a little investigation into the start just to be on the safe side for Austin Gale, and apparently he got the start absolutely millisecond, millimetre perfect. You couldn't really have got it any better than that. They had to investigate it just to make sure it wasn't a jump start. But literally, to the millimetre and to the millisecond, he moved just as the lights went out. So he almost got clairvoyant in that particular occasion. So Austin Gale, absolutely perfect. No penalty, no further investigation required. The textbook start for Austin Gale, and that's why he's now launched his way forward. กับรอบที่เหลือประมาณ15รอบเมื่อเข้ารอบนี้นะครับก็ยังคงรักษาระยะได้สำหรับผู้นำอย่างออสตินเกลแต่ว่าในอันดับ2 3 4 5นั้นยังมากันเป็นสายครับต่อเนื่องกันมาแต่ละอันดับเป็นกลุ่มที่2ที่อยู่ในอันดับ2 3 4 5และลงไปถึงอันดับ6ที่เป็นรถของนิกอิซานี Just had an opportunity to look at Jenny Bibinet's cart as she's got around, and on that first lap when she dropped to the back of the field, looks like there was some contact of some kind because the front fairing, the Nassau panel, the sort of the hot dog bun Nassau panel that the Tony kart has, is very out of position. So something definitely went wrong there for Jenny Bibinet on the first lap. That's why she's down at the back. It's not to do with pace or ability. She clearly got manhandled off the circuit. And Jenny Bibinet, despite the damage to her Nassau panel, is still circulating, not prepared to give up. You don't do that if you're a racing driver. You don't give up. You push until there's nothing left to fight for. ที่น่าเสียดายก็คือเจนนี่เบเบเนตนะครับนักแข่งหญิงในรถหมายเลข224ที่ไปปะทะกันในช่วงต้นเรสนะครับในช่วงสตาร์ทและทำให้ชิ้นส่วนของตัวรถนั้นมีความเสียหายแต่ยังพยายามครับที่จะวิ่งอยู่ในอันดับที่11สำหรับเจนนี่เบเบเนตหมายเลข224ปิดท้ายกระบวน Still the battle rages on up front for Austin Gale, who's actually pulling away from the drivers behind. Never mind getting a challenge from them. He's just cantering off into the distance. I mean, looking very much borderline Satomo Nishimura dominance from Austin Gale at the moment.
2.3 seconds clear of Clifford Kanjanapas, who is under big pressure from Kimmy Chan and Amma Harris-Jeffrey. Second position looks like it's going to be the race of the day here in senior, because Clifford Kanjanapas is going to have big pressure from Kimmy Chan anytime soon. กลุ่มอันดับ 2 3 4 อยู่ในจอภาพครับคลิฟฟอร์ดการจนพาสพยายามครับที่จะหนีคิมมี่ชานและยังมีเอเมอร์เจฟฟรีย์ตามอยู่ในอันดับ 4 ท้ายกลุ่มเล็กที่เป็นกลุ่มที่ 2 รถหมายเลข 245 นะครับอันดับ 4 ปิดท้ายอยู่ And there's 5 drivers in this hunt for the podium. We've got Clifford Kanjanapas in second place. Kimmy Chan is in third. Fourth position right behind them is Amma Harris-Jeffrey. And then we've got the DRM teammates of Fedis Vezril, the vice champion of last year, and Nick Irawan in sixth position. Those 5 are the ones that are going to be contesting these places on the podium. But again, this is going to be a race of attrition. It's going to be a race of potential exhaustion as the heat and the tyre temperatures really start to come into play. The degradation is going to be seriously tough to manage, and so the drivers are really going to have to work hard. A big lunge further back. There's a big dive up the inside from, is that Quiñones trying to make the move? The 215 going through the hairpin. It is indeed Miguel Quiñones battling away at the moment with Sra Anuras, but he ran wide on the exit, and Anuras was able to get through as those two dueled away for 7th place. So good battles between Quiñones and Anuras, but they continue on and they battle more in fine fashion. So excellent stuff so far from the contenders, but up in front Austin Gale is just cantering into the distance, looking so smooth out there. He just needs to do what he does best and keep it out of harm's way. Perfect start, perfect race discipline at the moment, and just keeping it to within what he can manage. He's not overstretching the cart at all. He's just keeping it nice and tidy. But this battle for second is only going to get more intense as the laps tick down between Clifford Kanjanapas and Kimmy Chan. คงไม่ต้องไปดูที่ผู้นำออสซินเกลแล้วละครับตอนนี้เพราะว่าออสซินเกลนั้นนำอันดับ 2 คลิฟฟอร์ดการจนพาสห่างออกไปเกือบ3 วินาทีแต่ไฮไลท์น่าจะอยู่ที่คลิฟฟอร์ดการจนพาสอันดับ 2 คิมมี่ชานอันดับ 3 รวมไปถึงเอเมอร์เจฟฟรีย์อันดับ 4 และยังมีฟาร์ฟอร์ซี่นะครับอันดับ 5 ที่ยังมีโอกาสเปลี่ยนอันดับครับกับรอบที่เหลืออีก 11 รอบ Now, my tie isn't fantastic, but I think I heard something there about free ice cream in the paddock. Everybody enjoying themselves here in the IAME Series Asia paddock and certainly needing to keep cool. And great work from the Infinity IAME Series Asia to keep everybody comfortable and enjoying themselves in the paddock. A few of the drivers won't be flying home again until tomorrow, so they can really enjoy a little bit of relaxation at Pattaya Beach maybe later on. Just a short drive away from the circuit. Fabulous opportunity. Anybody watching this thinking, I fancy a slice of this, IAMESeriesAsia.com. Get yourself on the grid for round 2. And then, of course, after that, in April, we'll have 4 fantastic race weekends in Malaysia to continue this amazing championship. ในรถหมายเลข39ในจอภาพนั้นคือซาราซานูราสครับตามด้วยอันดับ 8 ครับมิเกล เคียโนเรสยังเป็นอีกคู่นึงครับที่ถือว่าตามขึ้นมาใกล้กันมากนะครับอนุราสนั้นจากฟอร์ซ่ามอเตอร์สปอร์ตและคิโนเนสนั้นจากไฟบอลมอเตอร์สปอร์ตคู่นี้ครับชิงอันดับ 7 So here's Anuras and Quiñones. They've been battling away very hard indeed, these two. Miguel Quiñones, one of the 2 drivers in the paddock from the Philippines. The other one is directly behind him, battling away with Michael Ko. So Oscar Cura, that's the other Philippines driver in the race. And not the first ones to race from the Philippines in the IAME Asia Series either. 4 years ago, we had Bianca Bustamante racing in IAME Series Asia in the Winter Cup. And of course now, she has made her name with McLaren in the F1 Academy. It's amazing. 4 years ago in this very karting paddock. And now continuing her journey on into the world of Formula 1, representing Philippines on the world stage. Very exciting for her. But there could be 1 or 2 more of those drivers in this paddock to continue on. Great battle between teammates cooking up. This is Michael Ko and Oscar Cura in the Fireball squad. And if you can't race the others, race each other. That's the moral of the story here. คู่นี้เป็นเพื่อนร่วมทีมนะครับเมื่อสักครู่นี้ไฟบอลมอเตอร์สปอร์ตครับหมายเลข220คูราอยู่ในอันดับ 10 และอันดับ 9 เป็นคุณจันเชนตัดกลับขึ้นมาที่ผู้นำนะครับเดี๋ยวจะลืมไปเพราะว่าออสตินเกลคนนี้เป็นผู้นำคุมเรสเลยครับทำฟาสเซตแลปแล้วก็ระยะห่างออกไปจากอันดับที่2ในขณะนี้มากกว่า3 วินาทีทิ้งห่างเยอะครับกับอันดับ 2 คลิฟฟอร์ดการจนพาสในรอบที่เหลืออีก8 รอบเมื่อผ่านเส้นจับเวลาด้านหน้า8 รอบครับรอบที่เหลือในรุ่นซีเนียร์ไฟแนล
Austin Gale is just doing an immaculate job up front, stretching the gap up now to 3.5 seconds. He's really held the drivers to ransom out there. In terms of one lap pace, there's not actually that much difference between Austin Gale and Clifford Kanjanapis. He's only a tenth of a second quicker on his best lap, but it's the consistency that has kept Austin Gale extending this gap. It's the fact that he can keep producing that kind of lap time over the course of the race, where as you get one or two laps like that from Clifford Kanjanapis, all of the previous 14 laps that Austin Gale has done have been in that sort of time frame, and that's why he's been able to keep that pace. It's consistency and metronomic rhythm and pace that is what gets you to the victory. You can get that lap over one lap in qualifying and be in a good position, great, but it's about doing it 22 times that will win you the final. There is the battle from Clifford Kanjanapis, Kimmy Chan, Emma Harris-Jeffrey, Fedez Felsi, and in 6th place Nick Irawan. And those 5 are still doing their best to try and keep the podium in their sights. ในชุดนี้ยังเป็นอันดับ2 3 4 5นะครับนำโดยอันดับ2คลิฟฟอร์ดกาญจนพาสอันดับ3ไล่อยู่เหมือนเดิมครับคิมมี่ชานในขณะเดียวกันกับระยะที่ออสตินเกลทิ้งห่างไปจากคลิฟฟอร์ดกาญจนพาสอันดับ2ในขณะนี้ยืดห่างออกไป 3.6 วินาทีถ้าเรามาดูเวลาต่อรอบนะครับจะเห็นได้ว่าออสตินเกลเองมีเวลาเร็วกว่าคลิฟฟอร์ดรอบละประมาณ1ไม่ถึง2วินาทีแต่ว่า14รอบที่เหลือนั้นด้วยการขับคงที่ของออสตินเกลทำให้เขาทิ้งระยะห่างออกไปจากคลิฟฟอร์ดในอันดับ2มากกว่า3วินาทีครึ่งเป็นการขับที่ถือว่าคงที่มากๆนะครับในเวลาต่อรอบของผู้นำอย่างออสตินเกลเองIt's when the mistakes start coming in further into the race, that's when things get interesting, and it can be as little as just running wide or hitting a curb at the wrong angle and just lodging the cart. It can be very easy to lose it once the traction starts to dissipate in the tyres. You know, these tyres wear out very quickly on this circuit. It's very hot, it's a very old tarmac surface, it's very abrasive, and the marbles that gather at the side of the road here, I was walking the track yesterday, they are a very thick blanket of rubber on the final turn and the first turn in particular. So it's really tricky in the faster apexes where the tyres shred around this circuit. But Austin Gale is treating this like child's play. He's absolutely loving his little run in the park on a Sunday afternoon. แล้วตอนนี้ความคงที่ของอันดับ2คลิฟฟอร์ดกาญจนพาสก็ยังทำให้เขารักษาอันดับ2ได้นะครับแม้ว่าคิมมี่ชานเองในอันดับ3กับรถหมายเลข261จะพยายามนะครับที่จะไล่จ่อเข้ามาแต่ดูเหมือนว่าจะทำได้แค่ไล่เท่านั้นเองคลิฟฟอร์ดยังถือว่าคุมได้ดีครับในอันดับที่2ในภาพเป็นอันดับที่4นะครับนั่นก็คือเอเมอร์เจฟฟรีย์ครับและต่อด้วยฟารอสฟอร์ซี่อันดับที่5อยู่ท้ายกลุ่มนี้ Still a great race in the offing for second place. It's not done yet at all. Clifford Kanjanapis just trying to keep the rhythm in front of Kimmy Chan and Emma Harris-Jeffrey. But you make one mistake at this point in the race, it's going to be very difficult to get it back again. We've only got 5 laps left, and this is about the point when the tyres really start to give out on a driver. And it can literally go from being reasonable grip one lap to zero grip, zero feel, zero balance in the space of just a single lap. You've got to be so focused on knowing what the back of the cart is going to do, knowing what the front of the cart is going to give when it turns in. It can change like that when the tyres drop off. So it all comes down to instinct, it all comes down to feel, and if you make one mistake, that's it, you've had it. กับรอบที่เหลืออีก4รอบสุดท้ายครับคลิฟฟอร์ดกาญจนพาสยังคุมได้อันดับ2และเหมือนเดิมครับคิมมี่ชานอยู่ในอันดับ3เอเมอร์เจฟฟรีย์อันดับ4ฟารอสฟอร์ซี่อันดับ5นิกอิซานี6นะครับอนุราส7อันดับที่8เป็นคิโนเนสแล้วก็โคจุนเชนนั้นอยู่ในอันดับที่8อันดับ9ครับ Absolute dominance from Austin Gale, the likes of which you don't see every day in senior X30 kart racing. This is absolutely monstrous from Austin Gale. But second place, a very full credit here to Clifford Kanjanapis for keeping Kimmy Chan earnest and honest as long as he has. This is such a tough mission for him to go into now as we come out of the final turn and into lap 20 out of 22, and this is Austin Gale's chance to just run it home in fine fashion. But has Kimmy Chan got anything left? We've got 3 laps and the gap is 7/10 of a second. Has Kimmy Chan got any response at all for Clifford Kanjanapis in the closing stages? 3 laps and 7/10 of a second. It's doable. อาการสไลด์ของอันดับที่3ที่วิ่งอยู่ในอันดับ2ในกลุ่มนะครับนั่นก็คือรถของคิมมี่ชานหมายเลข211
เริ่มมีอาการนิดๆก็จะทำให้เข้าไล่คลิฟฟอร์ดการชนะพลาดยากเพียงแต่ว่าต้องระวังหลังครับหมายเลข2-4-5ในอันดับ4ของเอเมอร์เจฟรีย์จะขยับจ่อติดเข้ามาหรือเปล่ากับรอบที่เหลือAmma Harris Jeffrey, the Malaysian, is certainly hoping it's doable. Sat there in fourth position, waiting for the battle in front of him to kick off so that he can stick his front fairing into the battle for the podium. He's got a little bit too much of a deficit on pure pace really to Kimmy Chan. And looking at how balanced and poised the Paralin is in second position, Clifford Kamjanapis is definitely doing an excellent job so far. And it looks as though it's going to be plain sailing for Kamjanapis to hold on to this second position. He's got 2 laps left. And the thing is, the drivers are so focused, they're so in their zone, they're not even really going to notice how hot they are until the race ends, until they get out of the cart, until they stop. That's when the hydration really comes into effect, and you're going to need to have a little bit of a bottle of water on the standby, really. There's a good battle going on further back still, though. It's not done yet for 7th place, as Miguel Quinones and Srat Anuras are still dueling, and Quinones has actually managed to get through. ตัดกลับมาที่ผู้นำครับออสตินเกลในขณะนี้เขานำอันดับ2คลิฟฟอร์ดห่างออกไปเกือบ5วินาทีและวิ่งเข้ามาในรอบสุดท้ายไฟนอลแลปครับ There we go, into the final lap goes Austin Gale, the final lap of the senior final, the final lap of the day, the final lap of the weekend in the Infinity IAME Series Asia 2024 season curtain raiser. And it's going to be such a commanding victory for Austin Gale. This one is the one he's going to want to tell his grandchildren about. He certainly won't win by this big a margin every time. And it's been an absolute masterclass from the youngster from Thailand. ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงสตาร์ทของเรสนี้ออสตินเกลอาจจะพลาดไปบ้างแต่เมื่อไล่แซงกลับขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วเขาทิ้งห่างออกไปจากอันดับ2 3 4ในรอบสุดท้ายทิ้งอันดับ2คลิฟฟอร์ดออกไป5วินาทีแล้วก็ถือว่าเป็นเรสที่ควบคุมครับของออสตินเกลกำลังจะวิ่งเข้าหาธงบักรุกครับกับเรสสุดท้าย Final Heat ของรุ่นซีเนียร์ Austin Gale absolutely commands it as he comes across the line, takes the victory, takes the checkered flag in fantastic fashion. Brilliant run from Clifford Kamjanapis and Kimmy Chan in 3rd position. Terrific run, excellent performance. If you're going to win an international kart race, where better to do it than on home soil? Austin Gale keeps it in the family. It was a magnificent run for Toby Gale in junior. Now in senior, Austin Gale replicates it with the most monstrous of race victories. Absolutely supreme. ก็เรียบร้อยไปนะครับกับการแข่งขันในรอบไฟนอลของรุ่นซีเนียร์ซึ่งเป็นเรสสุดท้ายของการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ในรายการยาเม่เอเชียกับชัยชนะของออสตินเกลครับก่อนหน้านี้โทบี้เกลครับก็เป็นผู้ชนะได้ในเรสของเขาวันนี้ก็ต้องฉลองกันหน่อย